Ini harus dulu. Pada tahu, yai kekaran, oi marau, kisah mana tahu? Kisah kau meminta para kabinano, kanwai tam lau. Satu usuran misal kau saya atau selek. Abi tolong tu ahliam. Ha. Kisah ha ina ci mama. Siloje aji rarakat. Rano besok ha ci naka ci serak. Ayah masuk soda tumuk. Ayah atau ahli nama mako. Orang tahu. Ini aramat. Rai putolong no. Kami umisapan sahay. Putolong kami toto to. Sarangawan atau rai lebih sosaka. Rai kami mako. Orang tahu merasisiai. Ketemu kasa. Kami toto to. Naik kurang misosa tadinya aramat. Ini kami mako. Kami masih panak to. Bongka atau rai namai nuna mau tanah ini. Saka ini populing kami ha to asno. Panak nuna mau to panak. Atau ikuanai to liar atau lotok atau saya orang tahu. Ini kami pinsan ini mama popo nanai populing kami tu lehadai atau parkan tu no tayo nama umisa pansahai. Nah, ini sahaja na si mama. Ayaw masusunod. Atau patuan nama si doci aci nalakan aci ayor ho si sana si nakau. Oh ayah. Paas namay. Kaya kamu haw kami tapal kami na no bisapan sahay. Na, una mo haw. Papaling kami to lahatay. Hindi na ganap pa. Ni kutiti. Ni ako rabaw na nurusan. Ako na mo ni diya ho sa ini ko. Kulong to paili na bay. Kasalar haw. Na, gusto na si mama. Wala mo rin kami haw. Laporan untuk kami. Alright, ini bukas. Saya pun kena dibaca nama. Nampak karena ini minta. Alright. Ini Pak Mama. Masalah. 谢谢我们市长头目给我们的一个祈福仪式好，di ayaw si Katul Serak Katul ko pasal ko kulay ko kita misalnya sawai bersama ko sebab ini mitahilan teman pun ketikan atau sino pitilan hal ngayon kita papaano kamay ini sebagai pilihan hal salin cici tumuk tuni tanya itu sali kakak kanyo mimaan harus kita ini dirai aku patusukan nahan urakat yang isira tani iwari matu saya itu ka haluman ku mafanaai saya hakya ku maru makapitan aku saya ya kapunaan rumahku ya sanay awalo cerita hau awa itu uningan ku ka imraan niya nahan unarakat kita bisa percaya bisa ini irai ku diri to asan no mato asa itu napalun sa kanila. Sangka dikirim kami skill niya. Anini sa to hawa upatiriya niya. Akeno masama na hakini saan kami
saka kesko palujot mata tutungai akini saka kami saka nanai kamu i tunggu mama panak to mi sulinga kami pairi kamianan kami hati aku mama pak nak saya kesang kami bila ada kami tu panak namo ni kesaan tu no maku niam masiwari ai mi neneng to mata asai neneng hangko mata asai i pasawari serin saya itu ko lari-larisayan ko rumah mato saya itu kafana arisayan bagaan hantok pai fukir sa ngarap sa tuko fukir uriranan tuko ka dimulaan masama na ito hakya irai hakya ko maruray-ray tangan sa ikot san kami ataraw ko palujot di hanak kami to kami nanay unang mo afana painihin to hari sanay kami sa sanga kami to na ngasaw hananay na ngasaw nakalimanaan na hani iti nga masanga ako sa nga wanita away ko na ngasaw materkay kita hakya kangasaan ini diray hakya ko tulong cita saan ka po sinapot ko palujot ika iraat sa kurik ko na ngasaw hananay sa jiray-ray an away ko niyan haw at matya tuya tangamulan sora ko tu iman tu tangamulan kani mamiman dengan cima ku cima an away to hoyan san masamang ko dikas naman dia ho say ni satu sabaman satu akyat tangasa to tatayra ikira ko tuas usan sa to pang sa akira sa adini mi ala birput yonano tuas suar ato kasa lawin na ita umang una nasaw hadi grado kasa lawin na ita kaamiso ngasaw hadira sa lawin na ana andiray pa amisaw uya tsay ko pato ni ramudira yang ngasaw ananay sisa mulai itu itia auto uri taman sa tuga ko hakya na paro anini mamuraw ka ko taray marinah di rumah kaitiran ni iray ko parang ako hakya desa na avalucho na mato asay sa kikapi sana matatiko sangra sa rangasaw sa to mika uninyan maransay sang rahaw irayan sa mararupad sangra sa mararamur-ramur to sa usian to rumian kikapi to uyanahan to alang rumaan saka kalau uninyan sahan ako patsay to tunan bako avaluchoan akan untuk kamunan namo apana atau katunyam usada niam milada kami tamanan kali muna anda punya ngasa nanay usuara ay timulay san tinako ng kusot sa itahaw yung mga patay mato asay sol mato asay pasi imol kumuha ni rasaan ta pasi tua pasi wari lumang ko kuninyan nyaro kuni pasi wari ta pasaman makmukot ko kutya nila pasi wari ta kaayaw niya Farao kami itihaw away ko takdip hananay lulur hanay mi lulur kaayaw niya pisin iray ko ufang uman pura ufang pasiwari hay kahalagan na ito kadaya bisaramasan dengan ayaw ko pautuan mata sa itihaw ito nano fafaw ko ng raorip saman sa tuhatya kung namato arsay ang mailol tira sa nanira sama nila ko ufang tira kaayaw na pisin nila pasiwari naiwari ay kita tangan sa atay ini tak naikimulay kapa anak kamu sa nino ato asay kuliranan sa mabo ko so nanung anak to natulan haw sa tiko-tiko sa arapanay tini ifakum itini ifakum tingalaw sa ini haw tatay tini grato isofo nga abis nira haw hatiran na sa tiko-tiko masa ujingian may tiray tini ifakum karatibol tara timur saka na dire timur haw tara anis kuragan nangra positif tu mi ragat ko sa tip dia ka tip loriya tara anis tali kalingko saya kata tulung mati ko sa away itu kucima ananay unsay kita mi sa pangsahay kami sa saya hananay sa hanu ko kira ko kanimuna ini ta anini haw rumiarita mauso ito pinahaw sa
nuar satu ku sakit secai cilu raranges ku malu caci tulung malah ayau cina pasual ini hau ai ta ditulung ai mi jo ai tu soal itu ci bunga pacita itu yang jauh caci tulung tu soal di jo ai tu soal di sini di cilu anak ku kira semua sakamu ku anakku Harap saya ini. Ayat saja. Membawa saksian. Anak gua tadi ya sumuk kepitan. Itu situ dua punya saya satu sespat. Dia masuk ke hawe di binungan kita si bunga ngandiran Kamis ke gue kata kala ke gue komus jadi sana kala masa kala ukurannya roh masa tudang lah kala salah ini artinya ada sebutin hadam no cikunungan itu na kaya minta pansah rai makanya itu na ngasaw hananay jadi ngasaw hananay anini itu hawi itu maaraw kurang ngasaw di matengir sarawina satu sapinya isang ka maay ko na cikunungan itu ni ka mungkin diharapkan tu ni ka ngasaw no to asati haw sa pangangan umato asay tu umaang kura ngasaw kasi ay kung ngasaw minta ni manganan kundi ako kalaawi mabu makafanaan hawi dan pacidar muraranges tarakub bisa pataaman na hati aku ni kau matingin aku tini kalala santo hawi matu asko miraraka tu kita soalnya hawi matingin maku hawi anu istilah saya ciramitai irai sawali bisa titlo sawali rawajawai beli disai tarakiwit suasan hawi ko rumah hawi nani kalala igago Uraranges mahal ko mungkon na tuasay nang murang hawi na marinah umikaw ko meron kararaan na hawi mawala kita hawi ilang kya auto sipini sapatnya anu Taiwan mararaw ura panganura ulam sa asli kanira sapat soalin kurang sapat umurane no sapat pangangan urah orang hawe sapati nanira musara tu sapat cingangane soalnya sapat umur tu mirengai anura mutanya itu ikuane arat kuripun matai sapat nanira juga mingko ke sapat sane sapat sapati nanira matian saat ini ura kalala mau pi haratan tura kalala anak hawa takarau ketimul hawi walu kamis hawi walu nawan mira kata nunanum mafana ketia unar homamin hawa satu fakloh ketimul hawi dan ada satu sekelas fakloh ne ya kalala sapat sultan takara kuai ala tak hawi tiya kato aso si senin ketika ay punya ruang pancapatnya sa irakurana pa ontos anyan yan ya hatak do rumah mabinang kita kya anu sima
kumita alifay tura kalala aw. Nengen guna Muhammad mahabin ang terus niya sa tukuay. Nawang sa tukuay ani. So ang orang dia sa tukuay. Ingkay pangangan gura orang itu hal ingkay sa tukuay ang pertama. Sapa kanira. Sapa. Dah mata mai tu gura sapa gura. Ini na orang itu sa asik anak tu. Sa itira gura roh depan sama dia. Nawang tulan hawi 1000年前 kay unanu mamin gura kamis patimul kay unanu mamin masar dia no baru ay turan hawi bapak kasto sapat kecuraan kawali hawi guriar unanum kamis unanum ketimul unanum katibau untuk kita taksan ya maksudnya gura harap turan hawi harap itu yang kinisan hawi kira tu kurang buatan matanya katip taluku matalo ka fitangalan taluku arok dia mapon ka bahaw kau tip nura satu bu anane haw dia punya rok panca dia kita wali masanya ai tira pura panca sapura suana atau asai satu nen hawe haramin itu hawe ila tu na supaya tu keriwatan tini satip ai nani nanto margol tani tu sabat isami tinai satu pagarasen ila tu nanti katarawan urapan sahmat ai cakcayaan nyarok ni rai tidak satu ku ananai inasan hawe dari naracuran bulan naracuran hawe amis mantuk takaro yang nanti tempat rumut tak hati ragurannya wak para dia masa jauh takkan punya pekan tukurung hawe ditantang kurang atau asai turan hawe ila kok bodoh ucangau ya misalnya anak kepua umamaan tidak perlu anira bangsa kira masa itu dia gura ya naracuran turan hawi una ikuran tuno nyarok sa naracuran alguran sa mahati la gura arok bersama anak tapi jaga tempo mana kutam tahu jaga tem magrah turan tu gura kamis katip akawali katimur maupun tu gura mati gura bangsa ni maumak dan itu safsaf sana aturan hawi, sangkinisan hawi, malari turan naracuran anak hawi, mau sekali nah nura karara, hawi gunanum anak hawi, daerah irumut, miradum, marakai, santuran hawi, dinasan ikat timur, karara kurang, masa karana ay kira-kira karara, lo kira karara turan hawi, dia hawi, hawi mana rumah, malah. Makanya itu tuh nuri arah rumah. Ini satu hawi, macam ni luan satu menawar tulen. Dan tu yang matu asai beramarai. Uniam tu asduran hawi, situ hawi. Urarangas, hamudan ya. Nama urarangas. Alat tu itu apa dengan ku matu asai. Ia kutaraku, ia pacilar, ia usahakan. Usahakan nai antara terkala awal, bukan usahakan. Murah sih. Lalu usahakan sangat saya dia orang. Masa saya tirai tapangan orang kesuku. Kamar orang berapa kesan. Sa mana orang kes. Aneh sa. Pacitar kepada awal. Pacitar benar itu orang di taungan asalnya menguturan pacitar. Sa kami ukarana. Masa ini satu hal, safari satu. Pura-pura sa antara kamu disapa antara timurnya iraja ta'arif dapat teman iraja pasiwali sana ini itu sa mapinang kira-kira karara sakarara sa nang hani pilihkan tunara unanung jauh
kawali untuk pasang kita tarawatau lekala aturan hawi sekarang san ulah pun nem dina utufun dina aku masalung tidak aku orang tidak kunanum dina aku masalah satu cuma hawi tidak kunanum harum hasa kunanum tidak kalala kawali sani untuk pas aku tarawatau atau tidak berkawalan negara tidak berbunuh nara sasi bunuh sang pura kalala hawi tidak awam bola raudah no orang san papai pasukan papa aku paliti sana ibu kau jano jauh kalau rasa kami kalau nahan jauh kita aja ayo ngasau no bisa ngasau kalau mampu ngasau kurang hawi saya minta hawi memang saya minta musa kita membaca jauh tegas han mau mah jaga dulu kita mau mak masa mau rumah sak hawe anu bisa rumah kita ya mak kita bilang ini sama mak hawe sa ini itu maka mama apa daerah kurasi rumah ay daerah kurang mama apa kami anu sira hawe bisa rumah kami bila itu makmimbu kira wow wai nane aja pagan kami mahanto ui terus asal pakai pun kau sama rumah sana hawe anu awak ayu pun kau kamai tara ayau anu mamisa rumah baru buka apa nawi unu rumah apa bila kami awai bila kami tirangai bila kami liai, bila kami serai itu macam, bila itu malah ceksa, rumah awak cerun nak tahu, jauh rumah kita ini cerun nak pakai tu, no hari, sang ayah ni dia pun matuasa, dia itu ayo no orang ya, kata aku rumah kita ni dia ayah muka siapa. Saya orang pun tahu maksa mana yang mau betul ni, dia mau kalau pariwa kita, anu ceki pariwa tahu, cek haraku, tayan rumah, anu mama tu, ambil kudasing tu, ambil panai tu, ambil apa itu, kan cak, mau kita tu sekapiau, nah anu kurang kalau tahu, besar mana aja, tidak sah, anu orang mau anu kepahai betul ni, kurang kalau semalai punya sekolah bisa bangai kurang rumah satu hawi benar lo dikau dia mau rara kesuran ya aku nisin kurang hawi now ina kuma anu ulasan anu jado pakai ni tadi anu nikau rumah tadi anu bina rumah kita ada macam tu si kawasan. Kalau tak hawi, ayo orang hawi, tak tahu mana kurang yang kan. Utama urung betul mata kira utama urungnya urung kalau tahu. Satu kali pakai, anu maru aku sur, mahunya aku, betulnya aku dah toki sahawi kan sakit kita dah pakai mana yang kurangnya. Rumah satu hawi, anu meringas kita turan hawe mami lamma mawatu ni kuy tu lausi dan haw masing nanti setelah kita mawah nanti untuk kaya mata sa panano tu cara ni mana itu sa angguran rumah satu itu mami aduk saya itu tu turan hawe amira kurat sirut anak minta dia anu cero saja anu si ayo kurat sirut hawe ayah mahal ku rakyat kita ini memang kurat sirut hawe si ayo sana itu mah kita nanti rumah anta dia aku nikah rumah asak ini lebat nara hawe kurat sirut turan hawe cero sa so ikut rasa kurat sirut pasal di tampak turan saat waktu
Sekarang kita rapat cici. Misalnya kita taruh untuk hawi, mapuli je, pati pun minukai. Mana itu di sini langsung. Oh, sirut, bola, tanda dengan darah. Rumah satu, masih. Rumah satu hawi, anak tut, patah, pati murah sama sate dengan. Yang kalah akan jauh. Ada ini satu, sudah kalah. Maka tulisan ini. Ada ini kurang kalah anak-anak. Melalui tadi siapa yang rumah. Ya tahun ini pan satu kerana pun punya non atau negara pan satu ulah negara pan satu dia ulah nau malikul dua satu satu suka baru nanti tidak cara irumut pancabularan ya narasuran pancabularan antara alumul pancabularan naangi masih bukan urang usul kira isa misalnya sekarang nau turun haul kesekarang nanti ini ya satu haul ya ingat san haul lebihnya sana jadi satu ingat san turun haul cara ingat turun ingat turun ingat ada saya tidak nau kecerahan turun haul mira tu besar dari rumut jengkinya minat saat tadi saya tu kata kamu mak asal suara Tuhan ni habis tu kalau habis saya tawari kalau timur masih aja yang mengatakan buka hau mari kurun tayra duit rumah sana hau nani ukiut hau nani terai si mak ya cepat ya cepat masuk kata ni duit cara duit turun ni kira masa apa usari duit ya cuka dari kalasan soalnya ini susuan motor saya nani kalala ay pusat itu ya umar nau bay mura nero turaza mari kurai mura duit agara nani kalala ay mura duit dah rumah satu hawi nani kira nara suran hawi nanti satu fu karena jenengan saya maka di suka-suka saya pakai dari Lohok, dari Takuliau, dari Mak Digunsa, dari Ancual pusat dari Mulating dari Silamitai warna kalau dia kalau mana kalau nawani malinai kalau ada malinai kalau ini ya Mulating dari Talampu sekarang ay murah talampu dia nawani tidak bocamun murah talampu iban sa pagkaananay tidak talampu kira Mulating hau nanti ay kalar nanti itu ya rumah inang muagian sa kira Mulating isi no kalara awi nano membuka kanaan sa ay pesawat tu kakawa no panca now nanti ini pakarungay haray istilah ni hayra itu as sa ira mo ni kapangan no matuasa iti ha now ira ko yan o paras ano niya kurang o ya o para atun mabuhaw mabuminalang paganya ikaras hawi o ay ako pagkafanat nawahan dunia hawi kalau ayusin tidak satu dia paras dia lo paras nanai hawi pengiran lo alumanai utah cuan lo tumu kurang lo paras lo paras han hawi paganya iya aluman kan itu bupingangan orang paras dari nyara rumahnya lo hawi mau bukarasan karasan sakaka itu karasan nawan ukaras halal ketika pun kata setia ya kita jauh ma tu asai utiti mufafui ya simal dia tahu anira asisiu no panai ya turun asisiu kan terus seperti dia tahu anira dia titi saat hari amanau saya tu meca tu sa aika antur nah nilai kurang apa ngan atau asasan karas aku sakata ano
o jinsi ni to ban sa ya o ni kalas ni no kalasi jeka paciba ami ala tura tiki ani ra puta sama nai ali sin turan hawi ya mita fu ai turana kalasam iranan kumami ala tura kalas sapasimal nama turan hawi usak si jaho anu isak si matu asai turut ani tura saksi hawi uya kalas ko turane fakat matufas ya simane kalasam riwario amer ham ora kalas tura ya simanu kalas ini karena minta baca tumba harus terasa pas sabura titinura grasi manura karasa diraya gurapi nangan nura matu asal ya kalas maca itu kurang kalas nah hari mengata itu abanawa itu wahdira itu ora kurang kalas baku kalas aku sakata anu nera jauh itu uji situ matu asal ida satu kala tura kau ina kuna o akai isin anu isin to cima dia turu ai mal kala sau anu saya tu kamakat daerah buka bah di sini lah daerah asal masa tiga isa matani kuraya kala sana ini ingangan kita ini masa tidak menikah o serar anu ulakat sau umara mama lagi anu ulafafui anu ulapulung wala putusan masalah dibaca itu pulang tadi sila pulang angkina saat punya nama saat keresa jano kalau turun urai nara cuci ya nara jika ketun nanti tirai pakorugai tirai umum ya nanti umum kalau tadi sikio dirapan karas nau katanya untuk baca 자, dunia itu nikau pi cenjung nu yang kalau kayaknya itu nikau kapitan nu nyaro jauh. Ini satu tanya itu sarumane kalau ini tukai ham. Ini iya ipatu konsum ya. Masa kalau akhirnya mehawi awal aku sih nyurah kalau tidak di tahu Aluman berkala kini ipatu, aluman dari kala ipatu timpan suya, aluman kala kini ipatu, asal kini sah. Kini kami sahwi awal, kini ipatu, aluman kala sah. Anu kira kura rumah anu namu, masa mana kura kala sah kamu awal. Anu masuk kamu, maaron namu ya pakasiman, nenengin ya tukus ya satu buah itu karena saya itu tumirun ngai ni tiao karipunan turang awal ni kuburan orang ripunsan aku tulasan soalnya aja zawat tutulan ngau kalau kamai hanane atau jaga dulu saya hawi mapuli nai jaga ya nih ira kura kumpul nura kalau kira ya pairang sah malah sunjiwai nengah nih kira sapas jauh ya pokok. Tak kawat kira itu sah di arah masyarakat umum bezal tu yang patasiman. Dia tu orang sini soal ini sini san kira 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 awak itu punya biar itu satu boy kira sapat nura ini karena nawani irai polisi itu pansa. Itu ulah karena turun tidak satu bayang. Irai ko kaisi utapira umama antura satu bayang. Nah ni irai dan iya dari tusan apa sana itu no bumi ala kura fakura masa ka uya masa mama ne cara kita baca ya si yang tengah narasa nai misalnya anak itu suka pura tanah nara tak ada air jasa malah tabira turun kan dia di soal ini pura kalara ira air tidak boleh nutup as tidak no hamil soal ini maupun pura kalara tidak saja dari soal pura satu tak air orang pakai tinggi pura tidak boleh dari soal aku mau suatu rani tidak orang pakai hal mempunyai lain linahan dia tercaya hal Ngayo gara radio ne mato asa hawi mabache kut sai haw panalo kita mago osan
Bawala ta ce kafirusa na mabawale tu ya radiusa sama mamangan mika kuisa ni jadi kakak kuisa mabawang saya asasa sesuatu yang radiusa sa itu kata semasa tani buri satu bulan saya hatinya hati kata dua bulan patiran ya bener ya murah tak karau ni ramah sana saya aja apa kan kami tukul kau sebenarnya lawai kau dari kemingin dan ini satu khusus tu pekutu atau berapa kau itu asal nah kan kita kesuapal minta kawan sunjuna sahabat jauh kira dikira sa ada tu mobil nu patah masa ya turun yang rumah awal itu sah itu awal lalu tapi ayah nu ribun ayah dari ayah nu mana mafukir usaha sih irai berlewatan sa mahal ni pun tahu di nu dah irai berlewatan di rumpusan anak Islami nah kira lewatan dia awam kira lewatan dia kira rumpusan kira rumpusan awam asen sama dia hawa kira itu belakang kira lewatan kira itu iya satu yang rumah kasafan itu lewatan ini Aceh kasafan itu ini Aceh kasafan itu 5 lalu asal mahal asal dia kita matal kita lewatan dia saat ini kita tahu jadi minta jauh dulu. Saya sedih tu. Kalau kita nak hari, mau utang ni tu bangsa saya kata tu dosa. Mari nak dari di bukan saya kata. Anak dia usaha. Maka ada sesuatu yang sahabat ni berjalan semua satu. Ya, dia kita. Arai, sisi. 还很精彩吼，来有鬼故事说的啦，一个我们阿里达，台上很大是风啊，是，如把这奥都说了你是好外，没是不说，好，你让我们对，麦克风，不要麦克风嘛，把电视台起来，麦克风可以，要麦克风我看到就要唱歌了，麦克风，唱歌有酒啊，有一天我们办演唱会。Onipa soal nomor ini ha, nomor kainya i rumah atau ngasal atau larumaan, asyik pakai ini nomor i zatudatan，这刚才打工的nama soal，我想做那个比较科学比较理论的东西。告诉saya maka soalan对，一到单到哈。最小的单位，那么卡鲁马沙亚外哈，这个是血统。维纳多妈妈说过对呀，拉鲁马案这个鲁马有很多小家庭、中家庭跟扩展家庭，所以最大的家庭可能3代、4代、5代，嘛呢，我们咪大嘛安代嘛，安阿鲁曼代哈，安阿鲁曼都3代、4代，第4代，拉鲁维亚都给咱沙里嘎嘎代嘛，对。一定，所以我的尊就这个秩序是从家族从这个慢慢从家族开始，这个是基础今天萨卡杜萨很对，努米达那要表明，我这个资料是民国50年的资料，然后民国60年在海岸的时候，以海岸有做研究，那时候在大学。所以我们安西巴盖尼以人类学anthropology， 安西巴盖尼以人类学大概分成这样，刚才的家族是最基本的，对，咕噜的家族还在四细菌，四细菌就 lineage 努阿美利加对，今天氏族不一定是努米达对阿美族都母系氏族，努湖南汉人的话是父系氏族。父系氏族 ，clan 我要家族与氏族的区别是在哪里？特别要知道，这个是比较科学。只要你研究那么按那么咪归类就很快氏族是单方面的，就是 unilateral kinship group， 还有 bilateral， 就是这个双系的跟单方的氏族是单方。按在讲嘛，概念以为那拉鲁马安就不会构成氏族。氏族的下面，阿少的下面会有拉鲁马岸、努米达，
伊今年有一个很多好一年 ，unilateral kinship rule 就可以双系的，是可以双系的是在 bilateral。双系的拉鲁玛案很容易，但今天可以双系，拉鲁玛案就很多。你的妹妹、你的弟弟、爸爸那对那就拉鲁玛案。那个事主的话只有一个，sebagai ni pancagai luina nama kai以为那阿拉鲁玛案马鲁罗，这个就是 clan 就事主的意思。到一三对哈可以嘛？古末就是拉鲁玛案，可能你看到不基础，那么看最要当到。但你阿烧一说，把人阿烧完，那么说，其实他跟你是没有亲戚关系，可是可以加入你的氏族。那这个下面就是那个，就是我刚才讲 unilateral 的这个，就是双系的部分。伊拉布鲁班赞山，你要这个太科学了。所以这个就是一个双系。你看我们让大今天我们让没有办法扩大给那样。你看我大大路按米说好一定呢。Ini ha maramuda isu kinian ha maramudha， ini ha tu markaka mi ini ha在沙利嘎嘎no misu就是你的家庭而已，你爸爸跟你妈妈还有你的弟弟，你的家庭一代。当个啥对听你好，假如说同祖母的哈，马扎来不祖母，不外还有马扎来不外好马嘎嘎爱哈对kinian， 1、2就是2代马嘎嘎爱。当个对听你好3代的话，我们对萨卡杜萨阿马尔卡卡爱萨卡杜萨萨达，因为努力不能听讲你翻译了，所以比较萨卡杜萨达看到几代？1、2、3，当个赛听你2代的话是2代是马尔卡卡爱，3代都还好萨卡杜萨。萨达，4代都当个赛地你好，你看1、2、3、4代的话，我们对萨卡杜鲁萨达，萨卡杜萨达是3代。假如只有2代的话，就是5亚对5马嘎嘎亚命。你看到这边是拉鲁玛案，当个赛地你拉鲁玛案，这个是我分析一个氏族。全部是阿少，今年他命哈全部是阿少，所以全部今年他命今年他都阿少。4代的话，我拉鲁玛案，其实那阿少很对鲁玛改以外，爸爸签这个都是爸爸的。那么高一那呀，命今年你看1、2、3、4、5，一共有5代，然后全部叫阿少的话，我们假设这是阿少的话。阿少底下有一个拉鲁玛案，马那一年4代拉鲁玛案，萨卡杜鲁萨达，到2代也是鲁玛，2代的是鲁玛，然后你自己的是萨利嘎嘎都跟我们兄弟姐妹，然后爸爸，妈妈的话加起来是鲁玛，一年，努迪伦马鲁玛就变成家族，鲁玛是家族，拉鲁玛案就是世系群，你一样。科学的名称，鲁玛叫家族，鲁玛那边大家族第一科学，拉鲁玛案就是世系群，就变成群 bilateral and unilateral 是一定是一个人的家族，这个就是 unilateral 就是鲁玛，变成双系的话，拉鲁玛案对，然后只有一个的话，我们 clan 就是 clan 就是氏族。所以氏族里面有拉鲁玛案，有鲁玛，鲁玛是家族，你的家庭，可能这个家庭是好几代的，4代同党是一个家庭，然后再来是拉鲁玛案，最后一个是 clan， 就是一个氏族。因那氏族阿少很难里面都有氏族，一定因为我这个例子是伊要给你妈不大爱的例子，我的例子不是在全部，伊妈不大爱的例子，不是把亚诺玛帮你。你把说你当完难，所以满不带的谈到是阿少只有一个母亲的，母亲的结合，这个结合里面有拉鲁玛案跟鲁玛，这个结合叫做氏族。到我们的米达布鲁米亚加号整个他们的那个世系，这个是比较科学的啦。你看这边就讲 clan 呢，那阿米利加哈，阿少和努米达哈。
世系群啊，拉鲁玛案，拉鲁玛案就有很多可能是其他的族群，如米加比亚呀、米大，到鲁玛案对，就是自己的家里了哈。然后再进来，到一定慢慢的进到我们的马古代的阿美族最大的亲族，哦，他是外婚，乌阿少努尼哈不能里面结婚，乌阿少马萨代阿少马叫巴吉达，哦，吉兰阿善，哦，西利爱这种的都不能自己一样，巴吉达的族群阿少之间都不能结婚，这个叫一定要外婚哦，阿少。拿少大以家族的叫什么？次以拿少而大以家族的是拉鲁玛案，就世系群，就是我们刚才的lineage， 诺美利干对 lineage， 诺美利干努米达对拉鲁玛案啊，然后这个家族的话鲁玛嘛，拉鲁玛案，那再进到拿少，所以世系群讲的是经济的演进。努拉鲁玛呢，它一定是很近的，所以其中马家赛要一定一号马古代有5个公阿少，有5个公阿少，巴吉达、吉嘎杜拜、吉兰阿善、穆纳利，就那西利亚穆纳利安，或是乌里布曼，吉嘎杜拜，一共有5个。所以它这边都有分了哈，这个是刚才我稍微介绍一下，就吉嘎多拜这边是巴吉达拉都吉兰阿善以前是一起的，然后鲁玛刚刚就分开来。好，我们讲巴吉达它是最早的，所以第二面部落，这个部落有一个最早的拿少。我们假设说巴吉达一定马古达爱好最早去的是巴吉达，然后这个巴吉达的老大。就是一个老大是族舅，所谓族舅就是维纳巴基啊，维纳巴基那个就是领袖，维纳是家庭的领袖，部落的领袖变成那个最大的巴基达最大的家族的哥哥还在的话，他就是那个地方叫族舅啊，叫做族舅，所以他这边都会数个世系群啊，其中之一是领导世系群。本家全氏族各族大名大邦诺马少，好，全家的氏族一定有一个你家长的兄弟叫巴蒂，所以那巴蒂还多少马拉领袖啊？这个最老的拿沙亚外昂阿少又是最老的拿少，马掉巴基达最大的那个女性的哥哥或是兄弟。马拉领袖内基来马拉部落的酋长，所以以前的部落酋长是乌萨亚外昂阿少、乌萨拉达赖昂阿少的那个最大的妈妈的兄弟的其中之一，那个以后会变成部落的领袖。所以马古代的阿美氏族，这个我就不要再讲了，刚才有讲过这个，那这个。阿美族在这个马古代的阿美族，马古代的阿美族一共有多少？我马上就进到这边。我们就进到我们介绍那个马古代爱的氏族了哈。它有很多马乌利、穆纳利吉布兰，这个是介绍穆纳利安，就是他本来是伊那亚号马古达爱的穆纳利这个氏族来定义吉布兰，吉布我们就知道在河谷，所以吉布兰啊，安利兰，可是有经过一个战争吉布兰是一个拿少的名称。然后因那阿少吉布兰那阿少都到那个果果里道，都到花莲那边的，寿丰以北的南势阿美问区。因为有一个战争，所以吉布兰就分散了，知道吗？最先的伊拉伊迪利亚号吉布兰的
九分散，所以那边还有吉兰阿散，伊伫个马古达爱好伊拉吉兰阿散，伊拉古吉卡多拜，伊拉古沙迪布爱，还有巴吉达尔1、2、3、4，还有上面这个摩纳利安很对，就是那大概吉拉利拉跟哪里还列号，所以摩纳利安很对吉兰阿少啊。今天呢，吉兰阿散很多，我们知道是拉瓦山。就是封边的拉瓦山，那伊拉给马嘎嘎爱哈，马扎扎伊那么格里亚马扎。